Jwale ke tla le balla pale e entsweng Paleng Children's Center. Phoso ya bophelo. Bophelo ke ntja. E rata ho ja nama. Ya bona lekgwaba le leholo le le lenyane hodima sefate. Ya re, makgwaba ana mabedi a shebahala a le monate. Ke nahana ke tla a tshwara ebe ke a ja. Ya dula tlasa sefate. Ya sheba makgwaba a mabedi hodima sefate. Ya a bitsa, ya re, tlohong fatshe bakgotsi ba ka. Lekgwaba le lenyane la botsa, hobaneng? Bophelo ya re, ke batla ho bona masiba a lona a matle. La bososela lekgwaba le leholo, la re, ka nnete ke na le masiba a matle. Ke tla fatshe ke lo bontsha bophelo masiba a ka. Lekgwaba le lenyane la re, se ke wa ba sethotho tjena wena, e tla ho ja bophelo. Lekgwaba le leholo la re, oho, la se ke ya fofela fatshe mane ho bophelo. Bophelo ya bitsa makgwaba ana a mabedi hape, ya re, tlohong fatshe bakgotsi ba ka. La botsa lekgwaba le lenyane la re, hobaneng? Bophelo ya re, ke batla ho le sheba ka mahlong a lona a masehla. La bososela lekgwaba le leholo, la re, ka nnete ke na le mahlo a matle a masehla. Ke tla fatshe ke lo bontsha bophelo mahlo a ka a masehla. Lekgwaba le lenyane la re, se ke wa ba sethotho tjena wena, e tla ho ja bophelo. Lekgwaba le leholo la re, oho, la se ke la fofela fatshe. Bophelo ya bitsa makgwaba ana mabedi hape, ya re, tlohong fatshe bakgotsi ba ka. La botsa lekgwaba le lenyane, hobaneng? Bophelo ya re, ke batla ho utlwa pina ya lona e monate. La bososela lekgwaba le leholo, la re, ka nnete ke na le pina ya ka e monate. Ke tla fatshe ke lo pinela bophelo. Lekgwaba le lenyane la re, se ke wa ba sethotho tjena wena, e tla ho ja bophelo. Lekgwaba le leholo la lekgwaba le leholo le lekgwaba le lenyane a ntse a dutse hodima sefate. Lekgwaba le leholo la nahana, bophelo e ntse e eme yona. Lekgwaba le leholo la re, ke tla fatshe ho bophelo. La botsa lekgwaba le lenyane, hobaneng? Lekgwaba le leholo la re, bophelo e batla ho bona masiba a ka a matle, e batla ho bona mahlo a ka a masehla a matle, e batla ho utlwa pina ya ka e monate. Lekgwaba le leholo la fofela fatshe he. Bophelo ya le tshwara, ya le ja lekgwaba le leholo. Lekgwaba le lenyane la kwata, la pota bophelo le ntse le fofa. La lla, ai bophelo, o jile abuti wa ka? Bophelo ya se ke ya mo mamela letho. Ya re, hai, lekgwaba le lenyane la e sala morao. La re, bophelo o jile abuti wa ka. Ho tloha hona jwale,
Ho ya ho ile ke tla o ruta motlwang wa pula. Ke ka hona letsatsing lena o bona makgwaba a ja dintja tse shweleng. Jwale thuto ya pale ena ke ho hlokomela batho ba o jwetsang dintho tse monate. Pale ena e entswe Paleng Children's Center motseng wa Sesotho-Lesotho. Pale ena e badilwe ke Ntate Khothatso Ranosi. So now I'm going to change my tongue reading this story in English for you, my children. Thank you. Let's just enjoy that story. Bophelo's Mistake. Bophelo is a dog. She likes to eat a meat. She sees Big Crow and Little Crow up in a tree. She says, "Those two crows looks delicious. I think I will catch them and eat them." She sits under the tree. She looks up the two crows. "Come down, my friend," she calls. "Why?" asks a little crow. "I want to see your beautiful feathers," says Bophelo. Big Crow smiles. "Truly, I have beautiful feathers," he says. "I will go down. I will show Bophelo my feathers." "Hey, don't be so stupid, Big Crow," says Little Crow. "She will eat you." "Oh," says Big Crow. He does not fly down to Bophelo. Bophelo calls to the two crow again. "Come down, my friend," she says. "Why?" asks a little crow. "I want to look into your beautiful yellow eyes," says Bophelo. Big Crow smiles. "Truly, I have beautiful yellow eyes," he says. "I will go down to show Bophelo my yellow eyes." "Don't be so stupid, Big Crow," says a little crow. "She will eat you." "Oh," says Big Crow. He does not fly down to Bophelo. Bophelo calls to the two crows again. "Come down, my friends," she says. "Why?" asks a little crow. "I want to hear your beautiful song," she says Bophelo. Big Crow smiles. "Truly, I have a beautiful song," he says. "I will go down to sing for Bophelo." "Don't be so stupid," says the little crow. "She will eat you." Big Crow and the little crow sits in the tree. Big Crow is thinking. Bophelo waits. "I'm going down to Bophelo," Big Crow says. "Why?" asking a little crow. "She wants to see my beautiful feathers. She wants to see my beautiful yellow eyes. And also she wants to hear my beautiful song," says Big Crow. Big Crow flies down. Bophelo catches him. She eats Big Crow. Little Crow is angry. He flies around Bophelo. He cries, "Hey, hey, Bophelo, you have eaten my brother." Bophelo does not listen. She goes home.
Little crow follows her. He says, Bophelo, you have eaten my brother. From this time on, I will teach you a lesson. And that is why today you will see crows eating dead dogs. So, the lesson of this story is be careful of people who tells you nice things. Thanks. That's the end of the story. And this story is made from Paleng Children's Center at the village of Tsianku in Lesotho, and is written by Ntate Khothatso. Thank you for listening to the story, and I hope you enjoy.